Vekin ah Pasian min phatna, Pasian min phat ding i ready le vekin dingto ni maw. Jesu hong suahna khatvei vekin ah pulak khawm ngeingai nei. Van a sang belna Pasian min thang ta hen ci maw. I khutte lamto in ah cin, kidawng ziahziah ni maw. Ken van a sang belna ang ci ning la Pasian min thang ta hen cin dawng bo le maw. One, two, three. Van a sang belna. Leitung a deih mite tungah. Van a sang belna. Pasian min thang ta hen. Leitung a deih mite tungah. Van a sang belna. Pasian min thang ta hen. Leitung a deih mite tungah. Nopnam ta hen. Amen. Halleluiah. Feliz Navidad cih tawh Pasian min phatna nei khawm ziahziah ni. Khut beng khawm ni. A lam nuamte zong kingau aw. Feliz Navidad, oh, oh, oh. Feliz Navidad, oh, oh, oh. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, oh, oh, oh. Feliz Navidad, oh, oh, oh. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Oh, oh, oh. Feliz Navidad. I tutna van pusuak ni la, mi nga ta do siat ni. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Mi nga tawm pen mi nga. Feliz Navidad. Oh, oh, oh. Feliz Navidad. Oh, oh, oh. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Jesu hong suak zo. Ho, ho, ho. Messiah hong pai zo. Ho, ho, ho. Jesu hong suak zo. Tanglai kamsangte genkol bangin ah. Jesu hong suak zo. Jesu hong suak zo. Ho, ho, ho. Messiah hong pai zo. Ho, ho, ho. Jesu hong suak zo. Tanglai kamsangte genkol bangin ah. Ka lunggulh pen i tua Merry Christmas. Ka lunggulh pen i tua Merry Christmas. Ka lunggulh pen i tua Merry Christmas. Ka lungsim tawh pai ding. Jesu hong pai zo. Jesu hong suak zo. Ho, ho, ho. Messiah hong pai zo. Ho, ho, ho. Jesu hong suak zo. Tanglai kamsangte genkol bangin ah. Jesu hong suak zo. Ho, ho, ho. Messiah hong pai zo. Jesu hong suak zo. Tanglai kamsangte genkol bangin ah. Ka lunggulh pen i tua Merry Christmas. Amen. Ka lunggulh pen i tua Merry Christmas. Ka lunggulh pen i tua Merry Christmas. Ka lungsim tawh pai ding. Ka lunggulh pen. Ka lunggulh pen i tua Merry Christmas. Ka lunggulh pen i tua Merry Christmas. Ka lunggulh pen i tua Merry Christmas. Ka lungsim tawh pai ding. Amen. Khut beng na Topa pahtawina pia khawm ziahziah ni. Amen. Thang ta hen cih tawh Pasian min phatna nei khawm lai ni. Khut beng khawm ni. Hey. thang ta hen. Thang ta hen. Vana sang pen pa thang ta hen. Thang ta hen. Pasian min thang ta hen. Thang ta hen. Vana sang pen Pasian. Amen. Hallelujah. Aw Zan Siangtho cih tawh Pasian in fa nei khawm lai ni maw. Aw Zan Siangtho, vantung mite in pahtawi uh Bethlehem ah, a tunnu Mary tawi hun Pa Jesu. Van khuapi a pahtawi cim thei lo Pasian Tapa, mawhna sal a tangte honkhia dingin kiniamkhiatna tawh, kiniamkhiatna tawh mi bangin a hong piang Bethlehem ah, zatam henkol pan hong sutkhia dingin. Vansang bel a minthang hen la, leitungah nopna om hen. Aw Zan, vantung mite in zahtawi uh Bethlehem ah, a tunnu Mary tawi hun Pa Jesu. Tuucingte le, tuucingte le mipilte zong van manpha pen kengin, eite hong hon Topa Jesu bia uh hi. Sanggam aw tunin, sanggam aw tunin nang zong na lungsung a suaksak in. Khazih kumpi khukdin in va pia ni. Vansang bel a, vansang bel a minthang hen la, leitungah nopna om hen. Aw Zan Siangtho, vantung mite in pahtawi uh Bethlehem ah, a tunnu Mary tawi hun Pa Jesu. Aw Zan Siangtho, aw Zan Siangtho, vantung mite in pahtawi uh Bethlehem ah, ka tunnu Mary tawi hun Pa Jesu. Van khuapi pahtawi cim thei lo Pasian Tapa, mawhna sal tangte honkhia dingin. Kiniamkhiatna tawh, kiniamkhiatna tawh mi bangin a hong piang Bethlehem ah, zatam henkol pan sutkhia dingin. Vansang bel a, khutte lamto ni lam. Vansang bel a minthang hen la, leitungah nopna om hen. Aw Zan Siangtho, vantung mite in pahtawi uh Bethlehem ah, ka tunnu tawi, tawi hun Pa. Vansang bel a, mawkte zong, tuucingte le mipilte zong van manpha pen kei hi. Eite hong hunto Jesu pia uh hi. Sanggam aw, tuni-in nang zong na lungsim, sanggam aw, tuni-in nang zong na lungsung ah suaksak in. Khazih kumpi khukdin in va bia ni. Va bia ni, vansang bel a, vansang bel a minthang hen la, leitung a nopna om hen. Aw zan siangtho, vantung mite in pahtawi uh pen a, vantung nu Mary tawi hun, vansang bel a, hey. Vansang bel a minthang hen la, leitung a nopna om hen. Aw zan siangtho, vantung mite in pahtawi uh pen a, vantung nu Mary tawi hun pau Jesu. I aw tawh Topa khat i phat khawm lai ni. Vansang bel a, leitung a nopna om hen. Aw zan siangtho, vantung mite in pahtawi uh pen a, vantung nu Mary tawi hun. Khat vei pulak khawm lai ni, aw zan siangtho. Vansang bel a minthang hen la, leitung a nopna om hen. Aw zan siangtho, vantung mite in pahtawi uh pen a, vantung nu Mary tawi hun pau Jesu. Amen. Tua Topa khut betna pia khawm ziahziah. Hallelujah. I lungsim sungah tua Topa khat vei sam pha ding hi. Ka sungah hong teng in ci-in ah tua Topa lunggulhna tak tawh khat vei tuni tangin ah Pasian kiang zuan la, zuan pha kik ding hi hang. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding upna om hi. Keima lungsim sung, keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding upna a om. Keima lungsim sung, i lungsim khempeuh sam khawm ni. Keima lungsim sung hong om in. Topa mun pia khawm ding hang sanggamte. Na a om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding upna a om. Keima lungsim sung, keima lungsim sung hong om in, na om hi. Keima lungsim sung hong om na hi. Nangmah ding omna a om hi. Jesu in a hong kutzuk laitakin vantung mi tengteng kultung hi. Hih hang ka nang lo tawh hong suak a, leitung hong kiniamsak ta hi. Keima lungsim sung, keima lungsim sung hong om hi. Nangmah ding omna a om hi. Amen. Topa nangmah mun hong pia hi. Keima lungsim sung hong om na hi. Nangmah ding omna a om hi. Tua Topa khat vei sam kawm i lungsim khempeuh tawh. Halleluiah. Topa nangmah ka lungsim sung, ka nuntakna sung mah um in ci-in a tua Topa khat vei sam kawm ding a. Halleluiah. Nangmah thatna sem in a kote, oh, lungphawk lungdamnate ka nuntakna sung uah Topa Pasian, a thak a, a puk mite, zawngkhal kisate na Topa a thak a ka ngah kik a hong sawlsak ngiat ta. Nangmah hih mun ah hong sam pha ung ei, ka nuntakna sung mah khat vei. Halleluiah. Topa, nangmah mun hong pia ung ei, ka nuntakna sung mah. Halleluiah. I umna om hi. Keima lungsim sung hong om hi. Nangmah ding omna a om hi. Amen. Tua Topa khut bengna pahtawina pia khawm zen. Halleluiah. Topa na tungah lungdam ung ei. Tuni takin ah nangma nungsuahna, nangma nungpaihna thute khatvei, oh, na tungah lungdamnate ko khawm in ah Topa, na maipha kong zonkhopnate uah tuni takin ah hih ciang nong gualzawhpihnate hang na tungah lungdam thu kong ko ung. Ka neih lai hun khempeuh zong na khut sungah ap in kong Jesu min suang kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Hello, hello. I dam kim tek hia? Nuam i sa hia guai? Pasian min phat mah nuam zungzung ei mate. Tuni in ah, December muak thei dingin ah hun hoih hun nuam hun pha hong pia i biak Pasian minthang tawntung ta hen. Amen. Amen. Tuni hun nei ding mataw, hun makai ding ko tegel khangnoten a mel hoih tegel an tel hi ci a masan gen nuam hi. Amen. Ko le ko ka kipiak zeu hi maw. Hoih ung sa pen lel na bole. Hi na, tuni Pasian in kum khat sung tawntung mataw, cidam taka hunte nuam taka ngahsak thei a, natna satna tampi tak zong um hi mah ta se leh, nungkum a Sweet December i dawn pen ah sawtna het lo tawh kibang hi mah ta se leh mataw, i cidamna hanga mataw Pasian in ah damna hong piakna hangin ah, tawmvei no khat tawh kibang, kum khat cih pen tawmvei no khat a bang lel tawh kibang mataw. Ni khat dam kei leng pen ni sawt ta kei kici thei e maw. Hi mah ta se leh Pasian in ah hunte nuam takin ah hong neisak in ah tuni in ah ama hong suahna khate ah mataw, hih banga hun hoih hun nuam hun pha ngahsak ahih manin ah a masa in Pasian tungah lungdam hang cih hong gen nuam hang ei. 12 kha sung ah tun 11 bang man ta mate. Tun kha khat bek ciah lai hi manin ah tuni pen nuam mahmah ding tu kha. Ya, nuam ngiat ding hang hang guai. Nui nui ding. Yeah. Tuni biakinn sung hoih i sa hia guai? Na sia lua mate. Hoih mahmah ei, hong makaihsak ahi khangnote hih lai-ah Vungboih le Tuangpi zong lungdam mahmah maw. Amen. Thumang takin theih man siam man hi zaw lo in ah, tavuan kipiak ciangin ah thumang takin Pasian a ding, Pasian a zahtakna uh tawh mate, hih banga hong pankhiatna hang un lungdam. A pavuan mimal kim khat ciat zong Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua le kipatna dingin ah Lai Siangtho mun khat sim phot ni aw. I vekpi in simkhawm ni maw? Luka a lian 2, a neu 10 pan 14. I vekpi in ah a kituak in ah simkhawm ni in ah, a tawpna van a sang bel na den in zong khat vei ci khin maw, tua hiang ci kikkik lel ni maw guai. Ya, vek ai ding dia guai. Aw, ding khawm ni le. Diang mang di yang e guai. Nuam mahmah ding maw. Dawm bel lo ding. Okay. Khat, nih, thum. Ahi zongin vantungmi in, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrih Topa a suak hi. Amah na theihna ding uh a lim hih bang hi ding hi. Puan tawh kitun naungek khat ganan nekna kuang sungah a kisial na mu ding uh hi, a ci hi. Tua khit phetin tua vantungmi tawh vantungmi honpite thakhatin hong umin Pasian phatna la sa uh. Van a sang bel na ah. Suan minthang hen la. Leitung a deih mite tungah nopna om ta hen. Amen. Tukik ni le lungdam mahmah ei. Nuam mahmah ding hi mai maw. Nui nui ding. Nui ding nuam sa ding. Tuni tak pen ah special program tuamtuam om ding hih manin ah maw. A tawp dong, a tawp ciang zong refreshment om lai maw. Tua hi ciangah tha beisak mahmah ding maw, ding lawp ya guai. Refreshment. Amen. A tawp dong ngakte ngah lo ding maw. Cih dan hi na. Okay, tuni na la sam ni na maw. A pat masa pen in ah Kimboy. Tua khit ciangin ah Mangpu in a ni ang zum pah le maw. Khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Musician te zong khutbetna tawh muak ngeingai ni le. Hello, hello. La khat sa khawm ni ei. Nungak khat kai ding a, tapa hong nei ding. Tua tapa min dingin Emmanuel. Kiphuak ding a min Emmanuel, khiatna in maw, eite aw Pasian hong om kawm hi, cihna hi. Hong suak kiniamkhiatsak in, vantung tokhom nusia hong in a, genthei tampi tuak, suakna ding mun nei loin, bawngkuang sungah hong suak zo hi Messiah. Hong suak Gumpa pen hi, mipil thum na suang loin, kiniamkhiatna tawh biakkhawm ni. Tuucingte bangin maw, lungsim niamkhiatin dawn ve ni. I lungtang sungah suaksak ni. Biakkhawm ni. Ka musician te khut beng sak po ni. Bethlehem ah hong suak, kiniamkhiat takin, vantung tokhom nusia hong itna, genthei tampi thuak, suak nading mun nei loin, bawngkuang sungah hong suak zo hi Messiah. Hong suak Gumpa bia ni, mipil thumte bangin maw, i pilna suang loin, kiniamkhiatna tawh biakkhawm ni. Tuucingte bangin maw, lungsim niamkhiatin dawn ve ni. I lungtang sungah suaksak ni. Oh, biakkhawm ni. Hong suak Gumpa bia ni, mipil thumte bangin maw, i pilna suang loin, kiniamkhiatna tawh biakkhawm ni. Tuucingte bangin maw, lungsim niamkhiatin dawn ve ni. I lungtang sungah suaksak ni. Oh, biakkhawm ni. Oh, Mangpu sam ni. Oh, oh, nasa lua, nasa lua. Lawmpa na sia mahmah ei. Kia pen ciang la sia nawn aw ina. Lam piak pi bau maw, tham khat. Amah a piangthak ma na a sak in cin. Topa Jesu suak ni ah. Lam hong lak in cihna maw. Khuamial sungah om kei, lam lak in cihna. A ngah om leh sakpih lo cin maw, hehpihna tawh. ရှုံးနိမ့်မှုတွေ ဒီသံသရာတွေက လမ်းပြပေးပါဦး။ သတ်မှတ်မှုတွေ ငါ့ကို ကျွမ်းလောင် မိလို့လောက် မြိုက်ပြီ။ ငြိမ်သက်ပေးပါဦး။ ဘဝရှိတယ် ဆိုဆို မုန်တိုင်းများကြားက ဘဝမီးရေ ဘဝသွားလေးရောင်ချီ တို့ဒီဘိုလိုနေ လမ်းပြသူ Amen. Nasa lua, nasa lua, lungdam mahmah e. Musician te pai thei ta le. Musician te tungah zong lungdam mahmah e. Yeah. Nasa lua mai. Nasa lua mate. I pawl sungah lasiam tampi tak um in ah, hong thohkhia nai lo bek hi na maw taw. Mailam hun ah zong Pasian min a phat zo semsem dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua le tun a banah upate lam panin ah zaksak ding a om leh thuzaksakna hun hi ding a, tua khit ciangin ah Nu San Nu in teci panna le lasakna maw, Lam Nu i nu, Nu San Nu in teci panna le lasakna hong nei ding hi cih tua kizom in ah a sam hi hang. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Khale, nuam i sa hia guai? Vekpi in ah khatvei Happy Sweet December ci ni maw? Khat, nih, thum, Happy Sweet December. Nuam ngiat ei mate, Topa min phat nang makaih khangnote, music team te a kipan a kihel mimal kim khat ciat, media lam ahi zong mate, project ang letsak a tate a kihel kim mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah nungkal in ah kong pulak ding mangngilh kha ka hih manin ah tuni i hun biakpiakna man ciangin mate a lim mahmah, niangtui le coffee le moh mate khutbetna tawh muak dih nei guai. Nupite'n a nang na bawlsak hi in ah a lim mahmah ding a mate, nupi department pan, nupi kipawlna panin ah hong vansak, hong bawlsak uh hi cih amau zong, amau tung zong pawlpi min tawh lungdam a ko hi ni. In ah mimal kim khat ciat den ang kipulak sam mah bang hun zawh dong mah mate ngak in ah tua nek le dawnte zong zangkhawm ngeingai ding hi hang cih maw? Tua kizawn nuam hang ei. Tua le palianpi den in mu veng aw mate, om hia? Ko lam pak ei ta. A um leng ding thei pak dia. Aw, um lo hi a. Lungdam ei, amah zong den mu kaih ciang kikhawm thei in maw? Nidang a i pawlpi mi mah hi in ah Tulsa lam a a va piang hi in ah, ahi zongin ah hong hawh in ah, a hun ngah sunsun in eite tawh biakpiakna hong luikhawm thei ahih manin ah lungdamna thu pulak hang ei. In ah tua lo, thu pulak ding a dang tel phawk vat keng in, tuni tak Sweet December hong makaih mate khangnote, vaipuak pen khangnote tua ki-ap ahih manin ah, nakpi takin ah lungdam cih maw, pawlpi tung panin ah lungdamna thu hong pulak nuam ung ei. Khelo naih ciangin zong tua zah mah bangin mate tua sang a nop zaw lai dingin ah lamen to lai hang ei cih maw. Cih tua teng pulak hi ning ei, lungdam ei, mimal kim Topan thupha hong pia hen aw. Nu San Nu, khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. A sani ni nitak zong kong kikhop lo zawh sawt peuhmah in mate. Ina tua hun sung tengah i omna kimcialah Topan hong kem ahih manin lungdam hang. Ina teci pan lam ahih cianga kei bel teci pan dinga Pasian in hong sap ahih tak cianga teci panga zong pai kawikawi nuam ina, ahi hang lawmpan hong phal lo e maw. Biakinn nei hangin i biakinn beka teci pang hong ci ziau ahih cianga kei zong kikhop sima le teci pan ding hi thei sam lo ahih cia cina kei zong hun khawng ngak zel ina, Sweet December kha pen Topa Jesu hong suah kha ahih maninah tua hun inah teci pan theihna mate hong pia khangnote le i lasak theihna hong pia khangnote tungah lungdam hong ko ing. Tua khit tak cianginah ka teci pan nop tam peuhmah in a tawm penpen inah hong pang dinginah, a masa pen inah maw, kei pen ka nu nung, nupite lawm hong kaikhawm hong pai lai-in zong gen khin ning inah hong theihpih khin un cin. Kei pen ka nu nung pai laitakin ngepkhia tawh hong pai inah ka nu gil sungah si maw bang maw cih a kithei lo hi inah. Ahi hang, nunga hong pai siama Ruth Vung bang pen amah India Lai Siangtho sang kah ding a pai tohtoh hong tuak inah, Pasian nasem tampi tak le thungen tampi takte inah hong hotkhiat ci mai ni maw. Hong hotkhiat hi inah tua ka nu gil sung pan ka suah a kipan kei pen thanem in ka khua theih ciangciang ahih leh pen ka pa'n zato hong taipih mun mahmah. Tua khit ciang hong lah mun penpen le siavuante tawh a kimu mun penpen pen ka bil le maw inah, ka bil pen na mang thei ahih kei leh khua za vet lo thei cih dan hi. Ahi hang tuni ciang dong khua za thei lai ka hih manin Topa min phat ing. Tua khit ciang inah ka neu lai inah ken model, male, role model khat nei e maw, tua inah kua hiam cih leh Sia Do Khami a zi, Nu Et maw, Sama Et hi inah, amah pen Sia Do Khami nung ciah ciang aman bang ci hiam cih leh ka zi pen thungen hi ci e maw, ka zi pen thungen hi inah, amah pen aman mi thu a ngetsak ciang mi a ci zong dam in tua ciang ui khawng a mang khawng zong kimu kik ci e maw. Tua ciang kei pen Sia Do Khami zi dan ut ngiat inah, tua dinga zong kei ki-ap in tua cianga biakinn khawng, ko Tedim bang hi leh biakinn a tintan a om hun leh ko pen suante beh hi inah ka beh pawi khawng om khawng uh kituak inah tua dan cianga zong a dangte cianga pen ka pa'n beh pawi pai vo cin kei cianga Sa Nu nang koi teng pai nuam ci. Kei ka behte ken a pai ning ei ci, kei biakinn pai pahpah e maw, biakinn bekbek pana khangkhia in biakinn nuamsa lua ka hih cianga, biakinn a tavuan a nei pen piadate hi pha deuh ci leng maw, piadate inn le biakinn ka inn tua teng thum pen a kawm kawikawi hi inah, piadate tate tawh kithuah leng pen biakinn nasep kisem kha inah siate nasep khempeuh zong kimu inah ka pa pen kei thutheih khawngah pawlpi sia ahi nawn loh hang, ken i biakinn a kei le kei inah Pasian nasemte nasep dan en inah, nasep huh inah sin inah, amau i paute khawng zong ken ngai inah maw, tua dan inah kei biakinn sungah na khang inah biakinn pen nuamsa mahmah inah tua hun pek pan inah Topa inah mate ka ngimnate pen khat khit khat hong sintosak inah, hih teng ka tun tak ciang inah, kei ut dan pen hi leh, dena ka cih dan a Sia Do Kham zi sepna mun, Oral Roberts sung ahih cianga hih teng ka tun tak ciang pen, panga le Topa inah hong koihna mun pan kei a pialkhia zong kisan ka lungsim khempeuh zong kitamzan inah ahi zong inah, bangci ding ia Topa inah lampi tampi tak a neih mah bangin mate i upmawh lohna munah aman lampi hong khunsak inah, thu ngetsak i ngei ka cih zel mah bangin thu zong ngen takpi in tua khit cianga zetna hong lut inah siapa na gen dan nga a cih ten nga ngah in tua teng pana om thei vet lo inah tua le Topa ken hi koi ci do ding ka hiam ka cih cianga ka neu lai-a ka Sunday school siamahte hong la hilh thei lo maw, thei lo maw, biakinn na hih lam a cih pen mate Topan hong pia inah tua ka sak ni pen ka gualzawh ni hi inah tua ka sak ni inah tumging hong tumsak, sawmno maw, sawmno tungah zong ka lungdam mahmah hi cih hih mun pan inah lungdamna thu hong puak ing inah, gal i do tak ciangin Topa dingin ah i sep tak ciang ei bek thah tuak zong kizo lo in ah mate, tumging mah kisam ahih manin tumging hong tumsak Suamno tungah zong ka lungdam. Tua khit tak ciangin ah, bang a le a diakdiak in ah tukum pen October kha 15 ni in ah ka pan, kei zan zong ihmu thei lo, tua lian laitakin ah ka pa in ah, "Sanu aw, nong huh ding kisam," ci, "Bang ahia?" ci, "Na nu gim lua in, na nu zong maw tang thei nawn lo, a aw zong man nawn kei," hong ci in, tua teng pan ah kei zong, "Aw, ka nu in ah maw, Nahum a lian 1 a neu 7, Topa hoih hi, lungkham hun in a mite hu a, amah a beel mite limtakin kem hi," ci pen ka nun Lai Siangtho hong hilh cian a siam ka sak penpen hi, ci a ken gen in ah, "Topa hoih hi," ci, "Topa pen hoih hi," ci in ah, tua bek tawh man lo, "Topa hoih hi, Topa pen hoih hi," ci-in thei in hong ci. Tua dan a ka nun, tua dan a hong hilh e maw, Lai Siangtho hilh cian siam ka sak mahmah ka nu hi in ah. Tua pen amah, ken tua pen sim in ah ka awkhak, tua khit tak ciang ka nu la deih mahmah ahi mate, "Deihna khempeuh a kicinna lawmpha Jesu nei ing," a cih la pen ken sa in ka nu khak in ah, tun ka nu in ko a ding in ah mate, khuang khawng tum kik in ah thu ngetsak in ah, bang a le, a ngeina mate, a nasep ngeinate sem kik thei ta hi cih mate, tukum in ah Topa in ah hong gualzawhpihna le tua ciang ken ka upmawh loh kikal in ah, ken pen a tua hua Oral Roberts University sunga thungetna bek ka ngaihsut leh Topa in ah, siapa hong zang nuam hi ding hi ven, khangnote kiangah pai ding thu ka lungsim ah hong om tak ciangah, ka sepkhiak ding lau ka hih ciangah, siapa kiang, "Sia aw, kei khangnote Bible study a pai nuam in ah, koi danin sem ding ka hiam, ka khial kha ding hiam?" ci-in ah, ka lungsim ah om pawlkhat zong dongin, tua ciang siapa in, "Tuate nang tawh kisai lo," ci-in ka gamtat dan ding khempeuh zong siapa in hong hilh in ah, tua tak ciangah kei zong Bible study ah pai in ah, ka khialh ding mah lau ka hih ciang siapa mah makaih tosak kik cih dan hi in ah, ka ngimna ka tun nading in ah mate, ka utna mun tun kei a tung ta hi in ah, siapa i a paina mun mate, leitung bup thungente kipawlna ah pen kei na na lut kha e maw, in amau hong thei ngei cih zong hi lo, ahi hangin ah ken ka muh tak ciang, ei, ka siapa in Sani ni thungetna ah, kei zong ka paina mun ci hi lo maw, ci-in ah kei zong tua tengah na pai kha in ah, tua tengah Pasian nasem tampi takte in ah hong pattah theih nadingin ah mate, Topa'n lampi hong honsak ahih manin tukum pen Nu Muang Nu in ah chairman a sep ni a, a Lai Siangtho sim, "Na buk mun khanin na khet phimte khenkip in," a cih mate, tua pen kei nuntakna ah hong ciamsak ahih manin maw, teci pang lo thei lo ka hih manin teci a hong pang hi ing in ah, buk mun ka khat nadingin ah hong huh, hong man, hong makaih pen nu le pa, Sunday school sia siamahte, pawlpi sungah sia siamahte khempeuh le mipi khempeuh i hong panpihna tawh buk munte khan thei in ah, tua khit ciang ka khet phimte ka khet kip theih nadingin ah mate, Pasian in hong huh ahih manin ah, Kha Siangtho in hong panpih ahih manin ah mate, ka ngimnate a tung zo hi ing cih mate, Sweet December ni in teci panna hong nei hi ing, genkhelh amah le hong maisak vo cih, kimaisakna tawh mate, kumte mangpha khak ni cih zong mate, hong gen nuam ing in ah, hih bangin ah la sa nuam mahmah, la sa nuam mahmah in hih bangin ah la luite ka teel theihna in ah ka pu Lengtong Pau No in hong hilh ahi hi. Malaysia ka om sungin ah aman biakinn ah pai kawikawi in la sa kawikawi ei ta, "Pu aw, i biakinn ah na pai ciangin la na sak ciang mipi in ah, bang la na sak ciang tha ngahsa na hiam?" ka cih ciang, "Samkangte tungah thupha om hi, samkangte i a theih la sa in teel in," hong ci se e maw. Tua hi ciangah ama tungah lungdam ka kohna le Topa tungah lungdam ka kohna in ah ama la phuah Topa lo in cih la tawh Topa min phatna nei nuam ing. In ah ken inn a sin in tuangpi in a inn a keyboard sin in a maw. Ka nih uh a ka lep hun ding uh lem thei lo in ah, ka nih uh a hih tengah hong lemkhawm dan hi ung ei in ah, a kituah kei bialbual a leng maisak vo maw. Khutbet zakna tawh muak nei le, Rebecca. Topa in lam kei leh inn lamte nasep a mawkna hi. Topa'n khuapi huh kei leh khuacingte cin a mawkna hi. Neih man pil man bek tawh mah lehang Topa lo in kip lo ding hi. Mihingte thu tampi i kel a, Topa deihna bang bek in piang hi. Den ciang na nunna bang ding mel thei lo, leitung na dang teng sang Topa thu in tel in. Bang lianna hongna le deihdeih lam in dim nei in, pilna siamna minphatna thuap tampi na ngah zongin, na nuntakna Jesu'n hong makaih khin matengin lungkim hun nei ngei kei ni teh. Mihingte thu tampi i kel a, Topa deihna bang bek in piang hi. Den ciang na nunna bang ding mel thei lo, leitung na dang teng sang Topa thu in tel in. Leitung a nuamsa in, inn le lo, sum le paite, na mailam a ding khual in tampi tak na khol zongin, Jesu na neih kei leh na lungzuang veve ding hi. Topa lo nuntak a mawkna hi. Mihingte thu tampi i kel a, Topa deihna bang bek in piang hi. Den ciang na nunna bang ding mel thei lo, leitung na dang teng sang Topa thu in tel in. Mihingte thu tampi i kel a, Topa deihna bang bek in piang hi. Den ciang na nunna bang ding mel thei lo, leitung na dang teng sang Topa tel masa in. Lungdam ing ei. Amen. Topa'n Nu San Nu ama min phat zo semsem le Pasian hoihna a gen zo semsem lai ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuna thuzaksak ding khangnote lamah om lai ahih manin ah, thuzaksak ding khangnote hun a pia hi ni. Hello. Chairman te kia zong na se mahmah hi mate. Ina a kum zong a bei ding hi ta ina kha khat khawng bek ina ang sam lai hi man ina ko zong ka tangvalte uh a val zaw deuh teng mate. Khualpi, Mangpu, Kimbawi cih khawng ong thohkhia hi ung ina nungakte na theih neisak un cih maw. Ina kei kong gen ding bel lawmbawm vai mah hi zel ina maw. Ka makaipite gel uh pen ko deih dandan a, a gamta ka sak vua le ko, kei zong, ko zong, amau gen dandan a thumang takang ding hi ing cing gen nuam ing ina maw. Ina khangno pen high school pana a tungsia i cih mah bang ina high school pana a tungsia i a omna na teng inn teng a maw, lawmbawm khawng ina ong pai ding hi ung ci. Lawmbawm a bunga kong piak khak kei vua le zong nong theihsiam ding uh maw, ka lawmbawm uh zong ka leisa teng uh bei ahih man ina kong piak lo uh pawlkhat om e. Aih ciang ina laiyep tawh zong kikoih thei hi ci ong gen nuam ung ina, zing ciang nai 6 ina biakinn ah nai 6 a i dinkhiat sawm ding hanciam ni na maw, i khangno teng i vek ina pai ni na, zing ciang pen ko veng lam hi ding ina, a masa a Mangmangte inn pana pan ding ina, tua khit ciang Jason te, Khaipi te, Tha Cing te maw, tua khit ciang Cing Cing te, Vung Boihte, tua khit ciang Muang Nute, Siampi, Lenpi, Sangpi, Muang Muang, tua khit ciangin ah a tawpna Sum Mangte in ah kitawlnga ding hi cih maw, tua hong gen nuam ung in ah. Tua khit ciang Carol Night a ding zong maw, lasa nuam khawng, teci pang nuam khawng a om leh min hong pia un cih tua hong gen nuam ung ei, lungdam. Lungdam ei leh, thuzaksakna tuamtuam hong zasak makaite Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuna a banin ah sumpi apna le a huam thungetna i sam ding a, sumpi apna zong om den ahih manin ah maw taw, sumpi khia nai lote zong kiphuaksak zel hang ei. Ciah ciang zong kikhia thei lai hi cih khat maw. Amen. In ah sumpi apna hong neihsak ding siamah nu a sam hi ding a, tua khit ciangin ah Tua khit ciangin ah siapa maw, Sia Thawn. Short speech hi in ah, amah i short speech tan hi lo diam maw. Amah i ngaihsut short speech pen koi tan hiam thei lo. Amah pian ni hi in ah, tuni in ah siamah nu a sam hi nei le. Thungetna nei pah ni. Mong nei lo itna tawh mihingte nuntakna ngitin van tokhum, van minthanna nusia-in leitungah mihing banga nung piankhiat manin lungdamin a min siangtho kong pahtawi uh hi. A nungta Topa Pasian, tu kha December kha nangma nung suah kha lungdam bawl Topa Pasian aw, tuni takin pawlpi mi ahi thei tengin Sweet December ci-in Topa Pasian aw, khangnote i makaihna tawh nangmah biakpiakna neikhawm kik thei bek tham loin hih ciang makaih Pasian aw, nangmah na hih manin lungdamna thu kong puak uh hi. Hih munah hong pai thu um mi mimal kim khat ciat thupha hong piaksak ta in, pumpi lungsim kha dam lo na tate cidamsa in inn lam zuan kiksak ta in, hong paikhawm thei lote zong phawk ung, ngamna ciat vun ang man kepsak in. A diakdiakin Topa Pasian aw, Sia Muanpi, zani Topa sangkahna panin gualzo in ama buaih lakna hangin hih mun panin khual a zin a pai ahi. Aw Topa, Palangte innkuan thupha hong piaksak ta in, amaute omna thupha hong piaksak inla, Topa cidamtakin a zin mah bangun, Topa Pasian, zing ciangin cidamtakin inn lam tun theih nangun, Topa aw, amaute khualzinna lampi tiampin la thupha hong piaksak ta in. Sia Muanpi zong Topa thu um mi, mi siangthote kikonate nung dawng a, Topa Pasian aw, nangma thu nungta in sinin amnate ah gualzawhna lukhu hong musak Topa na hih manin lungdamin a min siangtho kong pahtawi uh hi. Nangma minthanna hisak ta in. Tua bek tham loin Topa Pasian aw, ka sanggamnu uh, aw Siamah Lun Leuh zong Topa khualzinna nangman umpih inla, aw Topa children camp neihnate hi ta leh ama nuntakna zang inla khangno tampi takte nangman phonglo ta in. Vanglian Topa Pasian, tua bek tham loin tu laitakin pawlpi sungah Topa khualzin zong pawlkhat um kha ding ka hih manun, amaute omna ciat vua nangman kepsak in. Topa Pasian, cidamin a zin mah bangun cidamtakin inn lam zuansak inla, tua bek tham loin Topa Pasian aw, umna kibang loin state dangah ahi zongin, city dangah ahi zongin Topa pawlpi mi mimal kim khat ciat adingin thu ngen ung, amaute sepna bawlnate ah lawhcinna, gualzawh matutna thupha hong piaksak ta in. Pawlpi kim, mimal kimin Topa Pasian aw, hong tung ding nangma nung suahna lungdam bawl le hong tung ding 2026 kum thakte cidam kimin a muak thei dingin, hih lai-a om pawlpi mite hi ta leh kote tawh a kinai, kote i mel theih pianna nu le pa, sanggam u le nau, a nai a gamla om khempeuh zong nangman kepsak inla thupha hong piaksak ta in. Vanglian Topa Pasian, tua bek tham loin tuni takin ko teng bek hi lo, ka sanggampa Upa Lianpi tawh zong hun manpha nung gelsak manin lungdam ung. Ama nuntakna thupha hong piaksak inla, a mimal nuntakna le a innkuan nuntakna Topa nangman umpih inla thupha hong piaksak ta in. Vanglian Pasian, tua bek tham loin tuni takin Topa Pasian aw, nangmah biakpiakna hun sungah aw, nangmah minphatna aw tawh, Pasian minphatna hi ta leh, aw nangmah kammal tawh hanthotna short speech gen ding na tapa Sia Thawn hi ta leh, mimal kim khat ciat hong umkhawm inla, hun gelna khat simah nangmah sathau nilhnate ngahsak kim ta in. Mimal kim khat ciat nangman hopih kim ta in. Damlote tungah damna thupha hong piaksak in. Lungkham sin gim, van gik pua gim mi khempeuh Topa nangman vanzanna thupha hong piaksak ta in. Tu laitakin Topa aw, pawlpi adingin biakinnpi kisam ung, Topa nangman sem thei teh. Topa Pasian, lampi tuamtuam zangin biakinnpi hong pia thei Pasian nangmah na hih manin, tuni-in a thakin thupha hong piaksak inla, a sawt loin Topa 2026 kum sung teitei ah, aw Topa Pasian, biakinn thak sungah na min phatin pahtawi-in kam theih nangun, tuni-in a thakin na hehpihna ka hong ngen uh hi. Vanglian Topa, lungdam ung Topa Pasian aw, tuni ciang dong kalsuanpih a, ka nuntakna uh hun khat khit hun khat kalsuanpih, thupha khat nungah thupha khat pia Topa na hih manin lungdamna thu kong puak uh hi. Tuni nangmah biakpiakna hun sungah kote in ka pumpi, ka lungsim, ka ngaihsutna bek uh hi loin, nangmah nong piaksa neihsate lak panin kote i lungsim khensat zah ciak kong piak kik uh sum le paite Topa nangman a siangtho namtui-in sansak ta in. Hih sum le pai a kizat a kizekna ah na minthanna, na gamzaina suaksak inla, khamangthangte a man zo sum le pai, a puk mite phong zo sum le paite suaksak ta in. Vanglian Topa, na tungah ka lung uh dam hi. Tuni takin khangnote makaihna tawh hih ci bang hun ka neih manun lungdam ung. Khangnote sungah thupha hong piaksak inla, a neu pen pan a lian pen dong Topa Pasian, aw na minthanna, na gamzai nadingin zatsak kim ta in. Tua bek tham loin Topa Pasian, khangnote sungah Topa hong tung ding zing nitak a kipanin zong, aw lawmbawm a kaihkhopna ding, ngimna, tupna, gelna khempeuh, na min le na gam a dingin sep le bawl ding a neih khempeuh uh zong Topa gualzawh matutna thupha hong piaksak kim ta in. Pilna sinte tungah pilna cimna hong gotsak ta in. Nasem na taten cidamin sepzawhna maipha hong thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung Topa, khangnote sung panin nangma mizat minthang tampi tak khangkhiasak ta in. Khangnote sung panin, khangthak na tate sung panin, aw mipil misiam, ulian zalian tampi tak khangkhiasak ta in. Leitungah mi minthang tampi tak khankhiatna pawlpi hisak ta in. Na tungah lungdam ung. Hih ciang dong makaih a thupha hong pia Pasian in ka neih lai uh hun om lai khempeuh uah Topa Kha Siangtho nong kithuahpih, nong makaih ding lunggulhin hih thu teng kong nget uh ciangin kuamah dang min suang lo, Jesu Khazih min siangtho suangin thu kong ngen uh hi. A nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Tuna Sia Thawn a sam hi nei le. Hello, i dam kim tek hia guai? Happy Sweet December. Na kici dih vo le guai. Happy Sweet December. Na kici dih vo le khat le khat na kinohsiat ngeingai dih vo. Amen. Ina. Hih. Tuni kikhawm zo lo i nu i pate hi zongin, a gamla umte hi zongin ah, hih panin ah Sweet December Topa kiang pana hong pai lungnopna, tawldamna, daihna thupha mimal kim ah hong tung ngiat ta hen cih hih panin ah thupha pai hang ei maw? Tua hi-in ah Sweet December dawn thei dingin Topa in ei teng thupha hong pia ahih manin Topa tua lungdam ko masa hang maw taw. In Sweet December pen guai, kua pat hiam cih khat zong ngaihsut huai sang ei. A taktakin ah hih Mikangte hi ta leh, mivomte, Europe lam hi ta leh, hih America te hi ta leh, Asia gamah Philippine khawngten zong Sweet December cih nei kei ei. Ahi zong hih Sweet December pen Kawlgam mite bek i theih dan hi sa ing. Zong hoih sa ing, thupi sa ing maw. Topa Jesu hong suah kha ah a diakdiak December ni 1 ni ci-in ah en Sweet December kidawn tek mate. I Kawlgam ah, tu lo mun dang ah pai leng tua bang kidawn khol lo in ah. Ahi zong hih pen thu hoih, na hoih khat hi ci-in ah, Topa min phatna, Topa biakpiakna a zangkhawm kha ahih manin hih hangin zong lungdam hang maw. Tua hi-in ah, khangno den ciangin ah, thu dang, Zohuan Thuatte nupa, Zanite nupa, kuaita, Zawpaite nupa, la khawng sa lai dei ciah maw. Bang zaw om lai, Tenza Huancawte nupa. Tua tengin la hong sa ding ahih ciang. Tuate zong ngaklah kawmsa in ah Pasian kammal lam pai ni in ah. Den ciang la sa dingte zong, amau zong i siate upate hi in ah, khangnote i request mah tawh, zahtak takin ah hong letkhan man un ah zong amaute tungah lungdam ko masa hang ei leh. Tua hi leh, tuni i kikupkhop dingin ah kong teel Lai Siangtho mun pen, Mate a lian 1 a neu 18 panin ah 25na ciang hi. Mate a lian 1 a neu 18 panin ah 25na. Matthew chapter 1 verses 18 through 25. Hong sim ning ei. Jesu Khazih, Jesu Khrih a hong suahna zia hih bang ahi hi. Mary pen Joseph adingin zuthawl piaksa hi a, ahi zongin a kiten taktak ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Mary in a thei hi. A lawmpa Joseph pen a manin a gamta nuam mi khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, kuamah theih lohin maksim sawmin a ngaihsun hi. Ahi zongin hih bangin thu a ngaihsut laitakin a mang sungah Topa vantungmi khat hong kilang a, David suan Joseph aw, Mary sunga nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngamlah kei in. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. Topa in kamsangpa tungtawnin a gensa thu a tun theih nadingin hih thute a piang ahi hi. Tua a genna ah nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi. Isaiah a lian 7 a neu 14na sungah maw, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna ahi hi. Joseph zong a khanlawh ciangin Topa vantungmi sawl bangin a zi a la hi. Ahi zongin tua tapa a suah hun dongin a zi luppih lo a, a suah ciangin a min dingin Jesu a phuak hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat adingin Topa in thupha hong pia ta hen. Kum teng beibei in ah, maw taw, Pasian hehpihna tawh December, September, November, mai ta, September, October, November, December, Kawlte pau leh ba lu lu ne, ba ma ma lu daw bu. December bek lu daw, lu ti de bo no, nit kong bu. Ciang a, September, October, November, December, leiba thangba. Leiba thangba tawh ki-um takpi thei e maw. Tua hi in ah, Christmas hi lai ciang a, kum thak, puan thak khawng kideih maw taw. Tua ciang a, credit khawng kikah in ah, leiba zong kinei thei maw. Kibeba nuam ci ni. Kizem beba nuam. December ciang a maw. December mel beba sam ci. Ci dan a maw. Kizem beba nuam tek i ciang a. In ah, Christmas i dawn zawh hi a, nu le pa ten a diakdiak in ah kum tampi kha ding hi. Christmas i a khiatna taktak mate, tuni pen thulu dingin bang deih ka hiam cih leh Emmanuel. Emmanuel a khiatna bang ci ta den in ah, eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna hi ci maw taw. Mangpau in ah God with us a thulu ding tua hi. Tua sung panin ah nam thum kikum ding hang a, nambat khatna ah bang hiam cih leh God with us. Pasian ei tawh hong omkhawm. Pasian, naungek Jesu hong suahna pen ah, tua in ah bang ci hiam cih leh Pasian eite tawh hong omkhawm hi a cihna hi ci ngiat e. Pasian hihna. A nihna, God with us. Mate, Pasian eite tawh hong omkhawm. Mate, a thumna, eite cihna, den ciang gen kik ning in ah. Nambat khatna, tua hi leh Jesu pen Pasian takpi hi cih pen ah, Khristian innkuan pan a khangkhia, Pasian thu zaza, Khristian innkuan pan i khangkhia kei phial zong i Zogam ah ci ni. Jesu pen, Jesu Pasian, Topa Jesu thu kisai pen kithei tek ci ni maw. Cuciah Pasian ahihna zong i up ding, i san ding hamsa khol lo. Mate, idea. Bang hang hiam cih leh world view a dangte kimu lo e. Biakna dangte, i Kawl biakna thu zong tua zahta kitel khol lo lai ci ni. Ei Hindu cih khawng hi, Pasian um lo ten, Pasian um lo a cihna a hang cih khawng zong kikan khol lo, kithei khol lo. Ei buaipih pen ah, hih Tuiphum le AG le UPC bang teng khawng tua teng thu teng hi lel in. Tua ciangah Jesu Khazih pen Pasian takpi hi cih pen i san ding hamsa khol lo. Ahi zong tu-in ah hong dong hi leng nu le pate, Jesu Khazih Pasian takpi hi cih sang, um takpi hih leh bang hanga tua um thei na hiam, sang thei na hiam ci-in hong kidong leh i gen ding om khol lo thei e. Tu khang hun a khangnoten muhna tuamtuam tampi nan nei un ah, Jesu Khazih pen kua hiam cih Pasian dingah a um zo, a um lo zong mi tampi tak um mate. Tua hi in tua ni, tuni in ah tua thu tawmkhat kikum nuam hi hang. Tua hi in ah Topa Jesu pen hih i Muslim lamte in ah kamsang khat, prophet khat dinga na sang uh. Pasian hi cih pen um ngiat lo. Pasian hihna, Topa Jesu i Pasian hihna, Pasian zaza ahihna pen na sang ngiat lo hi. Tua ciangin ah leitung mipil makaite, Gandhi cihte pawl khawngin pen Topa Jesu pen Pasian a a upsang uh a banga um hiam cih leh good moral teacher, gamtat hoih ding ung hilh mate, gamtat hoih ding ung hilh sia hoih mahmah hi ci-in ah tua ciang na sang uh. Bang hang hiam cih leh tua India bang pen ah baita democracy gam a hong pankhia ci ni maw? Hih Gandhi in bang amah pen non-violence in ah i ngongtatna tawh hi lo in ah nunnem taka India gam a suahtak theih ding a hanciam mipa hi. Tua pen koi lai pan a lak hiam cih leh Topa Jesu mualtung thuhilhna pan a tua bang etteh a hong gamta hi ve cih khawng mate. Tua hi in ah leitung makaite in Topa Jesu pen sia hoih, gamtat hoih ding hong hilh sia ciang khat ah na koih uh. Tua ciang mi pawlkhat leuleu in pen hih Topa Jesu pen hoih mahmah, a thugente zong hoih mahmah takpi ahi zongin ah hih pa pen mihingte tangthu sungah um takpi dei hiam? Mate, a kiphuaktawm tangthu mawkmawk, ei Zo ngeina sunga ngalngam le hangsai tangthu cih dana mate, tangthu kiphuaktawm mawk hi lel inteh, January mate, phuahtawm tangthu hi lel inteh, hi lel inteh, historical Jesus cih pen um taktak kenteh a ci tampi tak om. Tua kawmkal sung pan nang le kei in i Jesu pen Pasian taktak ahihna teltakin i dinpih nak leh tua pen upna, Khristian upna ah zungkip khakna hi maw? Amen. Tua hi in ah tua bang kawmkal sung panin ah a diakdiak Topa Jesu i nuntak zia i et ciang maw? Topa Jesu i nuntak zia i et ciangin bang ci hiam? Lum le tei khat zong tawi ngei kei. Mate, Roma Emperor te danin ah galsim dingin zong kuan ngei vet kei. Ahi zongin ah tua kumpi lian pen Emperor te sangin ah a thuneihna amah influence pen lian zaw. Tuma kum 2000 lai-a Topa Jesu nasepna tu ciang dong bei nai lo, khang tawntunga kigen ding hi lai mate. Tua ciang a thuhilhte ngaihsun leucin, a thuhilhte Moses in ah mittang khat tang ding, mittang khat, nuntakna khat hong kilaksak leh nuntakna khat mah tawh loh kik cih dana gen. A zong Topa Jesu in a thuhilh bang ei ta? Na galte na it in, na galte a ding thu na ngetsak in cih. Amah laibu khat zong at ngei kei Topa Jesu in. Ahi zongin ah amah i thuhilhte, amah i nuntak zia i et ciangin ah mipil misiam pente nangawn in zong hih tamai sungah ci ni, mihingte i tangthu sungah hi thei hi zen leh mate, Khristian ahi lo biakna dangte, Khristian biakna a um lo mite in hi thei hi zen leh hih Topa Jesu thu pen a phiat siang nuam uh ei ve. A phiat siang nuam mah a hanciam kei uh ei. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu i thu kigenna Lai Siangtho bu pen haltum bangin a Lai Siangtho bu tawh kisai a semte nangawn a bawlsia mang ei ve maw? A bei theih nading kihanciam. A zong kuaman phiat zo lo. Bang hanga hih Jesu pen lum le tei, lum le tei tawi ngei lo mah napi, bangzah hizah luan mua mite lungsimah thu nei a mate, tua zahta in ah mun la hi tam? Who is Jesus? Jesu Khazih kua takpi hiam cih. Jesu Khazih, Jesu mahmah zong maw, leitungah ministry hong sep lai-in ah bang ci hiam cih leh, nungzuite kiangah ni khat, Caesarea Philippi a kicihna mun san tengah tua district khat hong tun ciangin ah, tua gam tun ciangin ah, Topa Jesu in zong a dena cih mah banga Pawlkhat ten prophet khat hi ci mate. I Topa Jesu in mite in the Son of God, Pasian Tapa, kei pen kua hi ci hiam ci-in ah, mite in bangci danin kei hong gen hiam cih dong ei ve. Tua a dot ciangah mi pawlkhat ten ah, Paisa, Elijah hong thokik hi, Thuciam Lui lai sungah Elijah hong thokik hi ci uh hi. Ahih kei leh Jeremiah hong thokik hi ci uh hi. Tua ahih kei leh Thuciam Lui lai sungah um kamsang khat peuhpeuh hong hing kik, hong thokik, hong suak kik, incarnate kik hi inteh ci uh hi, ci-a gen ei ve nungzuite in. Tua ciangah Topa Jesu in nungzuite kiangah, tua ahih leh note in leh kei pen kua hi ung ci nei vuam ci maw taw. Kei pen kua hi ung ci nei vuam a cih ciangah Peter in ah bang ci ta, "You are the Christ, the Son of the living God." Nang pen Khazih, a nungta Pasian Tapa hi teh ci-in ah. Tua ciangah Topa Jesu in bang ci ta, hih thu pen ah nang i ci le sa thu tawh na theih hi kei in, Pasian i hong hilh ahih manin ah nang pen thupha ngah, you are blessed mate, thupha ngah pa hi teh. Tua ahih manin hih thu pen kuamah tungah gen kei in ci. Cihnopna ah Topa Jesu mahmah in amah pen Christ, Khazih, Christ i cih ciangah Messiah, Thuciam Lui lai sungah Messiah, Messiah i cih ciang bang hi ta, sathau kinilhpa, David suan ah hong khang ding, Pasian in David tawh covenant, kamciam a neihna tungtawn ah ama suan ah hong khang ding khat, kumpi khat hong khang ding a, leitung bup up ding cih mate. Tua thu, sathau kinilhpa Messiah hi teh, Christ hi teh cih a gen lian ciangah pen Topa Jesu in tua pen na kipsak. Cihnopna, Topa Jesu mahmah in amah mahmah pen Pasian Tapa, thumgawm Pasiante lakah mate, Tapa Pasian ahihna Topa Jesu mahmah in hih dan na kipsak hi a ci nuam kei ve. Amen. A kitelna, nambat khatna, Jesu pen Pasian ahihna, Jesu mahmah in ah Peter i Pasian, nang pen the Son of the living God, a nungta Pasian Tapa hi teh a cihna santengah Jesu mahmah in man mah hi, hi mah hi ci-in na kipsak hi. Maw taw, a ci nuam ka hi hi. A nihna, a ciat thum khawng ka na hi in ah gen man kei ni in ah, tawmkhat gen pak zal ni ngei. Nambat a nihna ah bang hiam cih leh, tun i sanggam, sanggam cihsa i lawm ci ni, i lawm Muslimte khong in ah Topa Jesu in aman ci ei ve, kei Pasian hi ing, hong bia un ci-in ah Lai Siangtho sungah khatvei zong gen ngei lo hi ci. Cih khawng mate. Topa Jesu in tua bang a cihna leh a cih lianna bel um lo mai ve maw. Ahi zongin ah Jesu in hong suah in ah mate, Topa Jesu tungah a kibawl masa penpen bang ei ta guai? Tuucingte in bang ci ei ta? Va bia. Mipilte va pai in ah va bia mate. Topa Jesu mahmah in ah va bia. Thuciam Lui lai sungin ah, Thuciam Lui lai ah bang hiam cih leh, vantung mite, mi khatpeuh in ah vantung mite a biak sawm ciangin ah, vantung mite in amau a kibiak ding na phal lo ei ve maw. Vantung mite Lai Siangtho Lui lai sung, Thuciam Lui lai sung hong paw zel ei ve maw. Tua hi in ah, ahi zongin ah Topa Jesu in ah hih mun sante ah prophet ciang bek hi zen leh, Topa Jesu in amah a kibiak ciang a kibiak ding phal lo dei ve. Cihnopna, tua huihpi le tuihualte a daihsakna munah mate, tui tungah lam hong pai in ah, nungzuite patau lua, sikha sa in patau lua, lau lua a om laitak, Topa Jesu tua huihpi tuihual tungah lam pai a hong pai phei mawk e. Tua ciangah lau mahmah, huihpi tuihualte lau mahmah a om laitakin ah, Topa Jesu hong pai ciangin ah tua huihpi tuihualte dai ta. Tua ciangah Topa Jesu pen tua nungzuite upna gunkuang sungah hong pai hi ci ei ve. Tua ciangah a den a huihpi tuihualte sanga lau a a um laitak uh sanga, Topa Jesu amaute tuanna gunkuang sung pai ciangah nungzuite patau zaw, lau zaw. Tua ciangah Topa Jesu hong bia uh. Mate, Topa Jesu hong bia uh hi. Cihnopna, tua mun sangah Jesu pen thuman gen in ah, ahi zongin ah Pasian taktak hi lo hi zen leh, tua mun san tengah amah a kibiak ding phal lo ding ei ve maw. Cihnopna, i Topa Jesu pen Pasian taktak ahihna a gen nuam ka hi hi. A thumna, Topa Jesu pen bang hiam cih leh, mawhna maisak, mawhna maisak theihna pen, gentehna, kei tungah mi khat in hong khialhkhak leh, tua pa hong pai a mawhmaina hong nget leh ken ama mawhna maisak thei kei ve. Mate, ahi zongin ah, Hih tengah Khualpi le Cipong ni, Khualpi le Mangpu kikamtam, hong kitum vat kei ci ni. Tua a um kim laitak kei va pai thei, va pai phei ding in ah Khualpi in a tum ci ni, amah tham themkhat sang zaw i cia maw. Tua pen ken va pai phei ding in ah Khualpi in a mawhna hong maisak in va ci leng pen, hih pa mihai pian maw, hong kici ding ei ve maw. Ahi zong Topa Jesu in tua bang tektek a sem ei ve. Koi lai kimu thei hiam cih leh, koi lai hiam hiam cih leh, tua micina khat mate, hong pumzaw mi khat Topa Jesu kiang paipih laitak un ah, Topa Jesu in hih pa a natna damsak, inn khum phau in ah tua sungta Topa Jesu umna khesuk hi ven maw. Tua a natna damsak in ah, tua khit ciang a Topa Jesu in ah a natna damsak in ah, na mawhna hong kimaisak hi. Tua san tengah, tua na mawhna hong kimaisak hi a cih ziau ciang a, Lai Siangtho siamte le Farisaite in, hih mite mawhna a maisak ding vangliatna Pasian bekin a nei hi. Hih pa bang kisa lai zang hiam? Topa Jesu mawhsak uh hi a. Cinopna, hih tengah ka gen nop bang hiam cih leh, mawhna ama tungah direct a, mate, Topa Jesu a va mawh, Topa Jesu tungah direct a ngongtat khakna a gamta hi peuhmah lo mite, tua khit ciang Simon a kici Farisai mipa inn a Topa Jesu an ne a om laitakin ah, mi gina lo mate, numei gina lo khat pai in ah, tua nu tungah zong Jesu in ah, na mawhna kimaisak zo hi, na ci ve, mawh maisak mawk ei ve. Cinopna, Jesu tungah direct a gamtat khelhna, mawh khakna a um loh hangin ah, Jesu in mawh maisak theihna vangliatna nei ahihna, Pasian ahihna hong kilang hi maw. Amen. Tua bek tham lo, Pasian i lim le mel suana a kibawl nang le kei, midang khat peuhpeuh tungah gamtat khia a, gamtat khial a, ngongtat khakna i neih zenzen leh, tua pen Topa Jesu in bang a la pah hiam cih leh, kei tungah direct a hong ngongtat kha hi teh ci a la hi mawk ei ve. Tua numei gina lo nu, mate, paktata ut bangbang a gamta nu, tua banga ut bangbanga ka nuntakna ka pumpi kei a hi cia ut bangbang a gamta nu nangawn, Topa Jesu in direct a a mawhna maisak. Ut bangbanga na gamtat laitak pen na theih loh hanga Jesu tungah, Pasian tungah, mate, a mawh hi mawk ei ve. Tua hi in ah, tuate tungah Topa Jesu in mawh maisak, mawh maisakna vangliatna a nei Pasian taktak ahihna maw. Tua ciangin ah, paisuk zalzal ning ei. Topa Jesu hong suahna, tua Jesu pen mihing a hong suak hi mawk ei ve. With us, eite tawh hong omkhawm. Lai Siangtho lui lai in ah, Mosi tungah bang ci ta, Pasian in ah, Paikhiatna lian 25 a neu 8na bang ci hiam cih leh, amaute lakah kei ka um theih nadingin ci. Mosi tungah Pasian in amaute lakah kei ka um theih nadingin, kei a dingin biakbuk khat amaute bawlsak in ci. Biakbuk khat amaute lakah kei ka um theih nadingin, tabernacle, umpihna, umpihna buk, mate, biakbuk khat lamsak in ci e. Tua hi in ah, thuciam lui lai Mosi tua buk a lam ciangin ah Pasian hong tuaksuk zel a, Mosi tawh tua buk sungah kimu in, tua ciangin ah mei in tuam zel, mate. Mei in tuam zel in ah, tua khit cianga Pasian paikhia zel, a meite beng veng zel. Thuciam lui lai in ah Topa umpihna pen hong khualzin, hong hawh leng la dan pai zel, hong pai zel hi. Ahi zongin ah, tabernacle khit ciang temple, Jerusalem temple, tuate pen Pasian i umpihna cih limlahna hi, mate. Thukham singkuang a tuntunna munah Pasian umpihna cihte khong, mate. Tua hi in ah, ahi zongin ah, hih thuciam thak hun cianga Topa Jesu pen Pasian kimlai naungek a hong suak in, tua pen ah tabernacle, biakbuk, umpihna biakbuk hong ci hi mawk ei ve. Amen. A kitel hi a. Jesu mahmah pen umpihna biakbuk, cinopna Pasian mahmah ahih manin ah eite lakah hong teng. Thuciam lui lai dan a hong paisuk in ah a kimu thei lo, tu hun a gentehna mawk leng, thuciam lui lai a Topa umpihna pen bang tawh kibang phial hiam cih leh, online a i muh ngei loh, ahih kei leh AI zohtuh khat lawm ngaih neih bang kei ding ei ve maw? Ai dia, ahi zongin thuciam thak a pen ah Jesu mahmah umpihna kilawng thei lopi thuciam lai a Topa umpihna. Ahi zongin ah Pasian i umpihna thuciam thak ah bang tawh kibang hiam cih leh, lawn theih, si le sa, mihing ci le sa tawh hong om Topa Jesu ngiat mate. Tua zahtak hong kinai um. Jesu hi maw. Jesu pen hong suak ngiat. Topa Jesu hong suahna i et ciang maw, hih ei nute sungah i suahna tawh a kilamdang khat zong om lo. Pasal i dat a pa lo bek ci ni. Tua lo, nausuak, si le sa, sisan naisan mah luang, zun le eksiak mah om ding mate. Ei a kilamdanna om lo, mihing taktak mah. Jesu pen Pasian ah za a za hi. Mihing ah za a za hi. Mate. Tua ahih manin ah Jesu in ei i thuak khempeuh, ze-etnate zong thuak, ahi zong a mawh lo bek hi mate. Tua khit ciangin ah, tua santeng ah, Topa Jesu hong suahna i et ciangin ah, dena i Lai Siangtho simna sungah bang kici hiam cih leh, Joseph a dingin ah, Mary pen ah zuthawl a kipiasa ci mate. I neu lai khawngin ah no zong thei nu cia, Topa Jesu pen bang cia, zawlta hi cia, Jesu a um lo mite in kosak ei ve maw. Tua dan a om ngei na guai, na za ngei uh hia? Zawlta hi lel lo maw cih khawng mate. Kam tawh ciang bek hi lo, la nangawn a kisa tai. Topa Jesu zahmawh simmawh bawlna. Ahi zongin ngaihsun taktak dih ve uh a guai. Mary, Joseph in ngaih cih taka ngai, zuthawl a pia, a sawt lo a tenpih dinga a piak. Tua laitaka hih kingai mahmah lawmtate pen, tua laitaka vantungmi in amau i sisin piatsak ci mai ni. Vantungmi in Mary na gaisak, tua nau tawh a um Mary nungakno, kum 13, 14 khawng pha pan ei ve. Tua nungakno Mary pen a zenzen in zawlta hi hong kici takpi hi leh, a kingai mahmah mi nih zuthawl kipia, a sawt lo a kiteng ding kim lai. Tua Mary Joseph tawh hi lo a, midang khat tawh zawlta nei takpi hi zenzen leh, guai, nungak khat zawlta nei in ah, lungdam a kipak a lasa na thei ngei na uh. Zawlta nei in ah, a it mahmah khat tawh zuthawl kipia. Ahi zong a, ahi lo khat tawh zawlta nei kha ci ni. Ka cih ciang mihing lungsim man khat in deihtakin, logic ciahtakin ah ngaihsun leh zawlta cih theih nading thu om vet lo. Bang hang, Mary in ah tua nau a pai ciangah bang ci ei ta? Pasian min phatin la sa hi ci mawk, la phuak kei ve Mary in. Zawlta pai a, lungdam kipak a, la phuak khawng i thei ngei na. Kuamah thei ngei lo hi ngei. Ahi zong Mary in ah tua Pasian i a sungah nau a neih manin ah lungdam kipakin la sa hi ci mawk kei ve. Zawlta cih theih nading thu om vet lo mate. Tua hi in ah eite tawh hong umkhawm. A tawpna ah, hih eite i cih ciangin ah kuate hi tam? Mary dan a mate, a kiniamkhiat. Dena i cih banga amau planning suai sitset, wedding day cik ni mopawi bawl ding cih khawng a suai sitset hi ngel ding ngei ve. Ahi zong Pasian in ah tua hih nupa dinga a ki-it a kingai mahmah mi nihte i a sisin pen piatsak mawk ei ve. Mopawi bawl thei nawn lo ta hi ve. Mate, amau i a sisin sangin ah, bang hi ta, Topa, vantungmite in Mary kiang a va hawh a, piang thei ding maw kei nungak lai? Ahi zongin ah vantungmite in a cih teitei ciangin ah, na deih bangin, na cih bangin hi ta hen, ci-in a kiniamkhiat in a san mah bangin ah, tuni-in ah Pasian i hong umpihna, Emmanuel, Pasian hong umpihna, God with us, us, eite a cihna pen mi khempeuh, with us, with you all hi lo. Amah a um a kiniamkhiat taka, Topa, ka nuntakna nang deihna bang hi ta hen, nang cih bangbang hi ta, kei sisin san nang cihna bangbang hi zaw ta hen, a ci mite nuntakna sungah Pasian umpihna in hong ten denden hi. Amen. Tuni-in gupkhiatna, gupngah tel a, Topa Jesu gumpa honpa i sanna, Topa, kei cihna, kei i upnate, kei i san leitung thu tuamtuamte san, nang i hihna pen man zaw hi ci-a, Topa i mai-ah kiniamkhiatna pen ah nang deihna bang hi ta hen cihna hi hi. Maw taw? Tua hi-in ah, tua hi leh Emmanuel Pasian eite tawh hong umkhawm i cihna pen, i nuntakna koici banga zang ding hiam? Eite tawh hong umkhawm Pasian pen Topa Jesu vantung a kah kik ding ciangin nungzuite kiangah bang ci ta? Kei va pai ding hing, kei pai leng note din hoih zaw ding hi, bang hang hiam cih leh note hong huh ding Kha Siangtho kong sawl ding hi ci. Tua Kha Siangtho, Jesu Gumpa Honpa i san nak leh tua Kha Siangtho i sungah hong tenden ei ve. Kha Siangtho umpihna, Pasian umpihna pen Thuciam Lui lai-a hong paw, hong dawk zalzel cih dan ciang hi loin, Thuciam Thakah Kha Siangtho umpihna pen bang tawh kibang hiam cih leh, baita, gotuai nepa cih dana, a khua dakdak, a inn tung, a inn kim teng a et et leh gotup pek inn sunga um. Aman pen gotuai meh ne, i cia, gua aw, nang sungah kei ka teng a, nang sungah kei na om hi, a cih dana maw taw. Pasian umpihna tua dan ei ve. Thuciam Lui lai-a Pasian umpihna pen tua zahta kinai lo. Ahi zongin Thuciam Thakah intimate, very personal and intimate mate. Nai um lua. Tua hi cianga Emmanuel a khiatna bang hiam? Koikoi na pai zongin, na khansa, na khansa kei zongin. Tu laitak mate a diakdiakin ah December kha hong tung, kum beikuan hi ta. Kum beikuan cia lunglen khuangaihna zong hong tam, a beisa, hong nusiasa, i nu i pate khawng ngaihsun hong tam kei. Ahi zongin tua bang hun ciang Emmanuel Pasian nang tawh hong um khawm gige hi mate. Tua hong ci nuam ka hi hi. Na sungah um hi, na hoih na kipak mahmah laitak Kha Siangtho na sungah teng hi, nang tawh hong um khawm hi. Ahi zongin ah mawhna na gamtat laitak nangawnin zong na sungah Kha Siangtho om gige ei ve. Emmanuel Pasian om gige ei ve. Mate, Kha Siangtho mun na piak lo a, ci le sa deihna na ultunsak zawk ciang, tua mun santeng mah zong Emmanuel Pasian. A hoih na sep laitak, mawhna na gamtat laitak, thu-um mite din mawhna na gamtat laitak zong Emmanuel Pasian hong umpih. Koikoi na pai a, na khansa, na khansa kei zongin ah Emmanuel Pasian nang tawh hong um khawm den hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni Pasian umpihna khansa lo, mate, feel lo kha thei ding nei ve. Ahi zongin ah na khansa ngiat nadin bang hih ding? Amah tawh hun zang ding mate. Lai Siangtho simna, thungetna, Pasian min phatna tawh amah tawh lawmtatna nei ding hi hang cih mate. Tuni in ah a diakdiakin tukum Emmanuel lungdam bawl ah Topa hong nai um mahmahna, nang tawh hong nai um mahmahna, na haksatna hong nawkpih ding, hong phutpih ding Pasian ahihna a thakin mimal kim tungah Pasian in ama khutmang musak ngiat ta hen la. Tua amah nang tawh hong nai um mahmah ahihna na tel nadingin ah a diakdiakin tua hih season, Christmas season hun sung teng bang Topa Jesu hong suahna lungdamna thu Lai Siangtho munte simin nang le nang en tha na la in cih hanthotna a kipia hi ni in ah hun sau pian in ah hun cian laite hiah chairman te tungah ap kik ni. Lungdam. Lungdam mahmah hi le, dena lasate, Mangpu le koi a khat pen, a Kim Boy. Sa lo a ina mau lasak lai a maw. Tha ngah lo cihna hi. Tua le Pasian thugenna maw, siapa zai zong ina, Nu San Nu ahi zong ina lungdam peuhmah hi ci khat maw. Tua khat le tu ina, tu ina quiz lam maw, Bible quiz ding khangnote ahi zong ina, na khat i mipi i veka kimawl thei kei ding ci khat maw. Tua khat hun hong ni ina PowerPoint sen. Okay. PowerPoint sen pi da. Siapan nai bangzah, minute bangzah sung thu gen ei ta. Kuan, kua tengin thei. Tawm khat ye. Short speech. Ye. Short speech maw, sau speech. Short speech maw, sau speech ci da. Kuaman thei lo mate. Minute bangzah? Minute 20 maw? Second 3 maw? Oh, no nai na en en maw a ci. Hun zat ciang nai ki en en ei ci dan. Hun zat ciang nai ki en en ei ci dan ka thin ci. Lungdam ei. Come on. Okay. Hih pen unscramble quiz hi na maw. Khangnote dikah, a dikah, na khatte in a, a gentehna bang na khat nong suaksak thei dia. Okay. Hih cianga pen Mangpau tawh hi na, Manglai maw. Amau i Bible i, amau i title khempeuh maw. Tua pen a gentehna bang na hih pen i a khiatna bang zenzen le pen. Yeah, Genesis, right? Yeah, it's Genesis. So, khat dong hi sak lai dia. Okay, the Ruth, okay. A ding masa ding ina, a dingte bek na khat ding maw. Okay. Okay. Khat, na khat le. A dingte bek pia ding. Okay. Okay. I bang i ta. Stand up. Stand first. No, no, you can't say it like that. Roman. So, yeah, it is. Yeah, it's Romans. Okay, thank you very much. I don't know his name, but yeah. So, can we go another one? So, what about this one? Say, who? Revelation. Say Revelations? Yeah, it is. Yeah, that's great. Okay, thank you, thank you. What about, let's go not, yep, that's a hard one, I think. Hebrews. Yeah, yeah, it is. Thank you, thank you very much. Khangnote Lai Siangtho sim mahmah hi in ci. Khangnote lo, Sunday school te. Khangnote hanciam, hanciam. Yeah, kitek papai. Okay, what about this one? Psalms. Yep. Mr. Tuangpi. Tuangpi. Thank you, thank you. A mai-a pawl khangno pawl bang ci. Naupangte usa kul lo. Okay, a dang khat pai lai nei le. Hih lamte ngen pian ning ei toi le la. Okay, what is? No, you can't say no more. Okay. What? Numbers? Yep. Oh. Okay. Okay, khat na pia bo ma zong. Oh, pia lo lai ma. Okay, dang i pai lai dia. I think that's long. No, you can't say no more. That's another person. Okay. Ecclesiastics. Yeah. Wow. Dawi kei e. Khangno lai bang kei e. Ei ma khangno ci nai e. Khangnote, khangnote hanciam. Bang ci ei ko. Hi lam pawl. Okay, dang pai lai nei le. Oh, dingsa pi ka ngah maw. Yeah. The Benjamin. No, ama ding lo ai cianga. Ngah lo, counts lo. Okay. A gen nuam peuh ding ding maw. Dinsa gen ding. Okay. What? It's not room. Okay, dang khat pai lai le ne. Ooh. James, yeah. Jan naupang. Ei lom. James. Kholo tawm khat i lamang. A gen dite ding ding maw, dinsa gente bek kisang. Tawm khat um si dang oi te khangno teng tawm khat. Next. Okay, dang pai ne le. Ding, ding, ding. Isaiah, yeah. Okay. A gensate, a sang nawn kei ni aw. Koi ta nuam lek maw? A hi lo. A nuam lek. Lungdam lua, lungdam lua. U Sian Pu tungah. Okay, dang pai lai dia, tuna pen le, dingsa bek ngah ding. Sang. Johan. Let's see. Who? Let's see. PowerPoint nu boi lai peuh mai. Wow. Oh, Jonah, Jonah. So who's correct? Sang, sang, sang. Oh, this Tunpi, I think. Is it Tunpi? Who? Ama maw? Okay. Sang. Papa le. Yeah. Ama masa pen hi. Sorry, Tunpi. Okay, what about this? What about this? A gen dite ding ding maw. Come on. Ama kisang, tabang kisang ei lo pi a. Lai Siangtho sungah. And then he hears is Japan. Esther. Yeah, it is Esther. Yay. Benjamin, Benjamin. Oh. Yeah, ngah lo mite. A dang khat ding lai pakhat. Yeah, Sangpi, yeah. Sangpi. A dang om lai ya. What's that? Who, who? Obadiah? Oh. Yeah, it is Obadiah. Okay. A dang om lai ya. Okay, manta, manta. Tuna pen a dang khat pai ni na maw. Game khat pai nai ni na, pen tuna pen hi le pen. A bang hiam ci le. Baih lua maw. Amah pha nai lo lai. Khangnote khat zongin thei lo maw. Okay, trivia questions. Hi na, tuna pen a gentehna bang na numei thum le khangno, numei thum le tangval thum nong pai thei uh dia. Khangno. Three girls and three boys. Okay. Naulunte nong pai uh dia. Naulun tawh, Lulun tawh. What about three boys? Benjamin te lawmta teng pai uh leh. Okay. Hi lamah tuam tawh ka nong dingsak bawk maw. Bena tawh muaksak uh leh. Okay. Hi lamah lang tawh ken nong laisak bawk maw. Okay. Khangnote sangsang zaw ei. Okay. Hih game pen maw, bangci dan hiam cih leh, a gentehna bangin ah, a gentehna bangin ah Messiah ka cih leh pen, which Messiah? Yeah, Jesus, right? Okay. So what about Israel? Yeah, what's the former name? The former name, like Jacob, right? Yeah. So, sungah ken mic koih ding maw, a la masa sa in gen ding in ah, tuate pen thuchin pia ding. Sai ve. Oh, yeah. Okay, man. Okay. Lamah tong phan nung, nung lai uh zia. Get it, right? Do you get it? Do you get it? Say what I mean? Yeah. Yeah. Okay. Hi lamah nong lai lai. Lulun. Hi na nong kilai dia. So, what's say? What about, yeah. Like, so whenever I say the ark, so who built the ark? Yeah, I'll just say like one word. Say, yeah. Then nong kilai uh dia. So Benjamin. Kilai this. Kilai this. Yeah. Okay. So I'm gonna say it, right? So, okay. Okay, I'll put it, I'll put it. Okay. A yang a mic pen na lo ding maw. Okay. Benjamin. Okay, that is the example maw tuna pen. Okay. Kong trick na ye, kong trick na. Okay, okay, start. Baptist. John. Yeah, it is. Yeah. Yeah. Okay. So, well, let's go another one. So, yeah, let's be quick, right? So, long hair. Samson. Yeah, it is. What about the girls? Hey, what's going on? Okay. So, pia lo maw? Okay, pia lo ding maw? Okay. Okay, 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 okay. Okay. Tawm khat nong kihuai lai uh dia. Mic sau pian ni, sorry, kigam lo nu. Okay, slingshot. Slingshot. Wait, David? Yeah, it's David, right? Yeah, okay, thank you. Yeah, it is. Okay. Okay, one, two, three. Dreams. Dreams, yeah. Who is that? Is it Isaac? Oh, no. Who's Dreams? Like, who's Dreams? Dreams. The king of Egypt. Is it Samson? Come on. Hey, hey, hey. Joseph. Pasian thu in gen ei hu ei, tu nau pen Pasian ki vet ye. Okay, count lo maw. Okay. So, let's go another one. So, Queen, Queen. Yeah. Who's the queen? Esther? Yeah, Esther. Yeah. Okay. Let's go another one. So, okay. Ear. Peter? Yeah, it is Peter. Yeah. Yeah. Okay. Okay. Nih khawng bek cia lai na. Tun ken, so what about big fish? Jonah. Yep, Jonah, Jonah, Jonah. Okay. Okay. Last one, no. Okay. Okay, wisdom. Yep. Solomon? Hi, yeah. All hi mahmah i lawm in bel. Okay, yep, it is. Okay, that's the last one, right? So, what, Red Sea? Red Sea? Red Sea? So, yeah, which divided the Red Sea? Moses? Yeah, it's Moses. Okay, te lungdam ei, lungdam ei. A pek a, a sing ngai a. Lungdam lua participate nong hihsak uh. Khangnote tungah lungdam lua ei. Tu-in ah, yep, lungdam lua, lungdam lua, thank you. Tu-in ah U Nuam San hun pia ni maw le. Okay. Tua le nai bel cing dekdek ta na maw taw, ahi hangin ah, ni khat bek tuni sunsun ahi te. Tawm khat game khat kilai, kimawl lai ni maw. Tuna pen fun mahmah ding hi ei. I vek a kina khat pau an thei ding maw. Hih sungah ken lai at kei ve. Lai ka atte pen ah khat in hong sawk ding in ah tua tunga a ki-at dan maw. A gentehna bangin ah kua mel hoih a ci leh kei nung a ci lian a. A mel hoih penpen va noh set o. Va noh set ding ci ding a. No hoih na sak penpen uh va noh set ding ci dan maw. Oh. La siam penpen a cih leh kei khong ci dan eh. Okay, Mangpu pansak, pansak nei leh. Mangpu, okay. Mangpu first ding, tua khit teh. Mangpu. Choose ding. Okay, come on. Mangpu, Mangpu, Mangpu. Okay, let's ready. Ung sim khia pah uh maw. Okay. Hih pen bel a serious gawpa na laksak dah un la maw. Zong a man pianpian la ci ni, ahi hangin ah i kimawlna i ciang a maw. I kitelsiam ni ci. Okay. A lai pen. Who looks younger than their age? Okay. Amau kum sang a, a kum sang vua a muai, a muai zaw. A muai zaw te ci leh. Va noh set pheu leh kua hiam o. Khangno eh. Sia Sawm no eh. Oh. Oi. Amah kum bangzah a um maw? 18. 23 a um maw. Okay. Oh. Oh. Tu khat sawm la lo le no. Okay. Hatah pen. Pawlpi sungah a hatah na sak penpen khat va nuh set o leh. A funny penpen. Hatah thei kei viau cin a. Numang sen i lo dia. Va pai o leh. Hi sak o. Hi suak dia man. Oh, no set kul ni. Hi na, Numang Sen in khat hong sawksak leuleu di maw? Hei sang, hei sawksak ni. Follow, follow. I shake phot kei leh. Okay. Yeah. So, who has the best Christmas outfit? Puan Christmas a ding hoih penpen ci. Tuni Christmas puan a hoih penpen silh na sak pen maw? Tuangpi. Wow! Na sa lua. Nih khong nih lai ni maw? Tuang kite. Okay. Mel hoih pen ci leng kei mah dih veng in ah. Who always cheers up your day, ci? Okay. Ooh, something, something. Tuna bel personal pian e. En le. A khiatna hong gen uh le. Zopau hong gen uh. Kuan na mai hong tai sak thei a. Yeah, kuaman phatphat di a. Justin, man. Hold on, hold on, hold on, hold on. Lawmpa pen gay kei bak maw. Numei tampi tak om. Wow. Numei tampi tak om, pasal khat sawk. Come on, this guy. Okay, khat sawk lai ni le tu na nau sung maw. Who knows almost all worship songs? Okay. Worship song kuan thei pen ci mi. I late a ngah penpen suak de ve. Keimah ci liang ni sim. La ngah na sak penpen kua i tam? Worship makaite. Khat bek ni, a bek a hi lo, khat bek ni. Oh, nuam non ngai. Chu chu na piak sak bo ma. Okay, nang sau lo lai maw? Ka le khat sau. Khat sau, okay. Follow. A last na maw? A last na maw? Okay. Oh. The best soccer player. Oh, kua tam, kua tam. A kilamen ngiungiu kua om? Oi, oi, tangvalte, tangvalte. Ken Benjamin ci ning ei. Okay. Lungdam ei, lungdam ei le. Lungdam ei. Lungdam ei. Tuna i hunte a ban a pai ni na, i ngaklah mahmah hi maw. Nai 9 sah dih ta ina, a hiang ina, la, Dong Li. Zawte in kuan lo dia maw? Den za won zawte. Sianute in kuan. Sam masa lo dia. Oh, a masa ina musician te sam ni na, musician te hehpihna tawh mun ung la on la, a kizom ina maw, la, a masa ina siamah nute innkuan, tua khit ciang ina siapate innkuan, nupa maw. Siamah nute nupa, tua khit ciang siapate nupa, tua khit ciang pacinte, tua khit ciang ina u tungpite cih dan ina a kizom a, a li vua sam ni na. I bek ina khut bengna tawh muak ziahziah ni guai. Kua zawte innkuan cih no na song phiat mai vo le. Hello, hello. Kong nawh din lo na guai. Bang la sa ngum pongpong nei tawh leh. Topa luailuai ni bel hi nawn kei e. Hai guai, Christmas lungdam bawl hin ahi zongin a bang thak khan sa nung ei. Topan la thak khan pian ah ka zi tawh a sa dia Topan deih hi vak maw. Khangnote in seh ciciat in a maw. Khangnote in seh, khangnote tawh lungdam ei leh. I Topa Jesu zong leitungah Topa khutma maw a thulu, Topa khutma hi na, leitungah mihing ang paisuk maw tawh Topa Jesu hi zong Topa khutma mah hi maw cih khat tawh lungdam bawl la ci lo dia le. Nuntakna Topa nun om ciang a kum tawh lenggah zu bang nung kumsa. Topa na sep thei nan ciang tan nei kei. Ka mailam ding zong nong sepsak thei ka om. Nidum sung pan Topa nong kaito. Thonginn sung pan kumpi inn dongah gilkialte gilvan a phualpi suaksa. Lungsim kha pumpi dam lote damna. Topa nong hehpihna dim le a dim le nuntakna kicing a kicing thupha a bei thei lo. tawh lenggah zu bang nong kumsa. Topa na sep thei nan ciang tan ngei kei. Ka mailam ding zong nong sepsak thei ka um. Ni nung sung pan Topa nong kaito. Thonginn sung pan kumpi inn dongah gilkialte gilpa na phuak mi suaksa. Lungsim kha pumpi dam lote damna. Topa nong hehpihna dim le a dim le nuntakna. Kicing a kicing thupha a bei thei lo Topa na kong mah le. Topa nong hehpihna a dim le a dim le nuntakna. Kicing a kicing thupha a bei thei lo Topa na kong mah le. Amen. Topan minthanna ngah ta hen uh. Lungdam mahmah ei. Hello, na paina kim vo, na paina kim vo, na paina kim vo, siamanu. One and two. A masa le a nihna kua hoih zaw, a hoih zawzaw one and two ci bo. Lungkim kei le zingte sak kik thei ding. Lo pai lai le siapa. Lungdam ei maw, Topan siamanute, U Khupte, mailam hunah la tampi a sak khawm zo lai dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Question nih khawng dong nuam ung ina maw? Okay. Ko a tricky meaning, a tricky question dong nung ei. Okay. Anniversary pen bang ni bang kha hiam ci. Na kiten kum uh bang ni bang kha. Okay. Kibang maw, kibang lo, okay. Yo, ngo, ngo le. July 25, 2007. Oh, tei nawn kei lawm. Okay. Okay, nang gen masa le. July 25 bang kum? 2007? Okay, thei lai le. Okay. Oh, mane, mane. Okay, hih pen siapa ding hi na, a mane man lo hiam thei kang ei. Tam tak ei. Khat bek ei maw ka dot. Inian gen ning maw, ma le ma lo thei kang ei tu nai bel. A an duh penpen ahi le. Oh, siamanu an duh penpen ahi le, an teh duh pen. Buh le meh ci ve man. Oh. Okay. Tua le, amau i khala deih pen le. A vom ci. Le a kang. Khat kibehlap ei tu na. Okay. Khat a kibehlap mah. Lungdam ei le. Lungdam ei le. Sianu te le siapa na paisak un. Lungdam ei, nupate anniversary date a thei lum kha zial i ciang a maw, cih dan hi. July 7, na ciamteh vo. Nidang ciang kidong bat thei ciang a maw taw. Oh, tua le a nihna siapate dente amau tawpna sak ni na maw. A nihna lasakna ong neisak dingin ah, Pa Cinte nupa maw. Okay. Khutbetna tawh muak le. Pa Cin ci. Pa Cin le Nu Nuam. Pai huahua vo le. Zawte innkuan leuleu ei. Zaw, zawte. Lungdam ei, tuni Khangnote in ah lasa ding sia ahih manin ah, thumanna cihna tawng ding hi ung maw? Cucia tawh la hong sa ni ung ei. Cucia li. ZBC 77, hong sap khit maw? Hello. La bel sa siam lo in ah, ahi hang a khangno makaite hong sawlna tawh thumanna tawh hong ding hi ung ei. Hong sakpih ngeingai vo. Hong sakpih theih peuh letsong pia ding maw? Vantung mite la ci hi na. Excite luai tai. Tawm vei ciam muih bawl phot dih a le. Lungdam e. Hong luang ziazua, zankim laitak, vantung la ngaipi hong ginsak hi. A la dong la, la ngai mahmah, a satte la vantung mi hon hi. A sang bel la minthang hen aw, lei-a mite tung nopna hong phen. Bang zawn pen tu bang cing hen aw, lei-in pahtawi kik hen. Tuucing mite tua thupi mu, tua hiang mite thu pulak za. Bawngkuang sungah Pa na kipia, huilak khempeuh tawh in la kisa. A sang bel a minthang hen aw, lei-a mite tung nopna hong phen. Bang zawn pen tu bang cing hen aw, lei-in pahtawi kik hen. Khazih Honpa, Pa sathau nil, leibat lauhuai lo ding hong pai zo. Dan a mite, nialsa mite, mimawhna puakhia Pasian tun. A sang bel a minthang hen aw, lei-a mite tung nopna hong phen. Bang zawn pen tu bang cing hen aw, lei-in pahtawi kik hen. Lungdam. Saisai khan lai le cu cia le. Na sia lua. Lungdam ei, Topan ama min a phat khawm semsem zo lai dingin thupha hong pia hen aw. Cu ciate nupa nong kikhop thei manin pawlpi bup dangin lungdam ko ung ei. Ok. Ok, thu khat dong lai ni maw. Nu Nuam, i maw, Pa Cin i a nuntakna, a gamtatna ci ni, midangten a theih khol loh, nang bekin na theih maw, ama i thu hoih na sakna khat maw, nong gen thei dia? Genkhia lo pen, tunin genkhia ding hi ci. Midangte theihpih loh maw? A hoih ka sakna pen mi muhna ci ni maw, amah pen bang ia, min na bu ci mai ni, mi ho. Hi lo, kong gen nopna tua pen ka lungsim a om ngiat e. Min pen hi, ka pau pen mate, mi khempeuh ho thei e maw. Khangno hi ta leh nungak tangval, papi nupi ho ho thei. A yang mi a ngaihsutna uh ah pasal papi to tak e, zumhuai ci dan a mate, a le dan a gen gen. A hiang ka kiten vuak kipan tu ciang dong hong khasiatsak ngei vet lo e maw. Amen, amen. Bang ei a, mi tawh kingai cia zong min nei lo e. Amen. Min i ken za ngei lo maw. Ken bel bang ei a, tua dan khong a na khat hang kei ka lungsim ah awlmawh vet lo ci ni, muang lo lel thei, ama dan thei lua kai ciang a. Tua hoih ka sakna, tua thupi ka sakna tua hong gen ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei le. Gatna kibang mah maw. Aman sia, pa ci ni na amah mah. A kibat lohna uh maw. A nupa kal vua a mihing a nundan a hihdan uh a kibat lohna nam khat. Ka nek thei uh kibang vet lo. Aman voksa duh, pia duh. Ken ne thei vet lo. Ken seafood duh, pia duh ina, aman duh lo. A ne thei lo bel hi lo maw, duh lo lo. Tua bel kilum let lian. Ai hang tuni ciang seafood ka duh pen kei bawl sang aman bawl le bel limsa zaw ngei. Wow, thupi e, thupi e, khangnote. Etteh huai e mate. Khangnote thasan ding hi. Lungdam ei le. Tu ina Pa Cinte man ta ci ci leng kua sam lai ding hi a. Kua cian lai. Kua su ro cian lai ta le. Pa Tungte, a zani te nupa ma. Pa Tungte nupa ci le. Oh, khutbetna tawh muak ni le. Sorry, hun pia zo lo ka hih ciang musician te tawh na taih man lo e. Lidam bek tawh sak sawm ahi zongin ah Topa'n a lem zaw mate. Hun pia ahih ciangin ah music te tawh sa nung ei. Ina hih la, Sia Thawn in nungkal a gen ciangin ah ka nih un bang la sa ding cih maw thu ngen in ah ka ki-apna tungtawn un ah hong piangkhia la hi in ah i theihtheihsa ahi zongin ah hih ciang dong Topa mate. Topa'n tuni ciang dong tonpih, ei pil ei siamna om het lo hi mah ta se leng Topa'n tuni ciang tonpih in ah, kum khat sung zong mate tu kum a diakdiakin kum bei ding hi ta. Topa'n tu ciang tonpih lungdam kohna hi. Tel bang lel kei nuntakna, hoihna zang khat beek zong nei lo. Ahihna hong thu zen lele, ka thuak ding dan gel ngam keng e. Lungkham ka zenzen ding hi. Mihing in bang hi lel ka hiam? Sa nung ding dam to ngam kei. Mi nuam lo, mi nuam bela. Mi ciang kong kong ton pina. Hehpihna thupha hi. I vekpi in sa ni maw. I ciang dong Topa, i ciang dong Topa, kei dong tonpih dingin kua hi lel ka hiam? I ciang dong Topa, i tonpih na dingin ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, hih ci ciang dong tonpih hong gualzawhpih Topa minthang semsem ta hen. Amen. U Tung, thu khat dong nuam ing a. Kigual nei bua le. Nu Cin in maw, na khat a kam tawh hong gen ahi zong, ama i gamtatna tawh hong lak, na lung na a kim mahmah na khat hong gen sin aw le. Hong ngai ta kei khong na cihna dan khat. Se song. Ka lawm bel, kizen maw, ci mai ni na, innsun nasep ahi zongin ah, nasep limlim kizen in kei bel a kizen khol lo lam ka hih ciangah maw, tua in ah tampi takin ah, kei bek hi loin mate ka innkuan sung nuntakna uh hong lungkimsak, hong lungdamsak hi cih maw. Ok, lungdam ei le. Oh, U Cin, tua le, U Tung in maw, bang a le? A khol lo. Ka mi khon in kik ni. Sorry, sorry, sorry. Bang a le? Oh, bang a? Dong nuam maw nong? Kua dong nuam? Ok. U Tung tungah maw hoih na sak penpen na khat, ama nuntakna hoih na sak penpen na khat gen uh le. Thupi na sakna maw, hoih na sakna ci khat. Thupi ka sakna maw, bang ci dia, a kim, mi i muh khak loh maw. Zan khawng hi ta le zong ka ihmut sung vua maw, a zi a tate a khanlawh sima ka lu vua a khut nga a thu ngetsak e maw. Wow. Thupi mahmah ei, lungdam ei le, lungdam lua ei. Topan thupha pia semsem ta hen. I upate, i siate, a etteh tak vive maw taw, Pasian a zahtak, Pasian a it ngiat siate, upate Topan hong pia ahih manin ah lungdam hang. Tuna khangnote lasak sunga sa hi cih leh tunate bel a khu ih mai ei lawng. Khu viauviau ei. A khu ih mai. Dasal lua. Khu ul bang tak liang. Ok, Okay, tuna ngaklah mahmah. Kua dai a? Zo Wun Tut te nupa maw. Songten palpa hen o le. Zo Wun Tut le Songten pa. Woo! Na sa lua. La. Ken Songten pal sang ka deih zaw ka om zaw ve aw. La bel, la guitar, tua ka kisak theihna cih maw, hiah project dang suaksak un la. In. Mi khuan dong lai ding maw, la sa dei pah nai lo. In kha kiviuviu kei di. Tua le, siapate a kiten lai bua kei mo pak theh e maw, mo pak theh kei ve. Tua cianga tun ngaknu lai, ngaknu pan ci. A pan zaw bang lai a maw. Siapate nupa tungah ka dot nop khat uh hi leh, na kingaih lai vua maw? Kuan ngai ing ci masa zaw. Oi, khangnote. Kuan khangnote. Kuan ngai ci masa ci. Ken gen ding. A phi kibang kei le maw. Kap hang zaw a nop zaw hi pah lel in cei. Kua i tam a kam hang pen. Na sai, na sai. Nungakte. Fighting. Hi mah e maw taw. Nungakte lam pan zong en i se wansa khat ham le gen ngam ding thupi lel maw taw. Ite ya khan suak ziau dan kei ve maw. Ko tangvalte na kipsak nung ei tuna bel. Tangval pawlkhatte a ngaih khat om hang gen ngam lo thei e maw. Ei cianga nungak lam pan gen ziau le ngah ziau thei. Vai siang ei tuna bel. Tua le, siamanu, okay, na muh cil a a bangin nang suai sawng pen ai ta le. A mel hoihna maw ci. Ka suaina bel a vom hiuhiau teng mai. Okay. Fighting! Ka pawl dih tam ei. Okay. A vomte kisuai zaw cihna hi maw. Mipi lang pan dop nop om hia le khat khawng. No, ai kei le kiteng ta ding maw buai pen. Lang sasak nawn kei uh la question dong zaw ve uh a. Na nupa vua maw la na sak uh bang zah vei la sa khawm khin? Tua khat veina maw? La biakinn sungah sa khawm zel ung. Mipi tawh sak khawm ahi lo a maw, mi mai-ah? Sa khawm ngei kei, khol kei ung. Sa khawm ngei lo. Thupi ei, thupi ei, tuni note gel bekin sa lian bo. Ina tuni zong ko gel bekin sa di ka ci uh mai ve lem nai lo ei ciang. Na sak un maw? Okay. Lungdam ei le tuni ciang maw? Tuni hun paina khempeuh ahi zongin ah, participation nong hihsaknate ahi zong, lasate ahi zongin ah, a tuamtuam i noma i music tumnate ahi zongin, a tuamtuam noma i pankhopna ciat tawh a tawp dong kitung ahih manin ah, tuni in ah tawpna live vekin ah sakhawm ngeingai ni hangin maw? Okay. Tawpna lasak ma letsong piak khatna nei ci lai ei. Aw, Tuni a la ang saksak maw, hia siamah nute nupa, siapa te nupa, ta le upate maw, hehpihna tawh mai ang pai un la. Letsong khat sisi nung in ah, tua letsong sang ding na maw. Ang pai bo. Nungakte, tangvalte, siate zi khawng in um leucin, siamahte pasal khawng in um leucin, a kici kha hi. Siate khawng na ngai lel bo. Khutbetna tawh muaksak bo le. Tungte. Oh, u tungtem lo. Khai, khai, khai. Den ciang niangtui le moh pen nupite in ah a bawl uh hi in ah, a nek nading hi teng mah maw, paikhia lo ding. Inn pua vot luai ciang ah hih dan mah ap tu ding in amau hong hawm phei ding uh maw. Khangnoten, khangnoten na huh un ci. Paikhia lo ding in ah hih mun ah hawm ziau ding niangtui le moh maw. Lungdam ei le. Oh, tua le, letsong bang hi na um uh ei? Na thei nuam uh na? Thei nuam hia guai? Na um maw, khat hong gen sak le, siamah nu gensak nei bang um maw? Oh, na en, na en te. iPhone 17. Hi kei penpen. Oh, siamah nu gen, na um maw khat gen sin aw le. Bang ei tam le. Yes, Jay. Sui ton khawng zong thei maw? Dial i ci. Hi kei deuh ei. Ung phau aw le siamah nang. Phau sak ni. Bang ei peuhmah ta. Wei, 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 wei. Bang, bang. Healthy, healthy. Cian mah ia tot. Lungdam ei le, pai thei ta, cai siapate na khawh lai bo le, lungdam mahmah ei. A kibang gai hi ei maw, letsong a kibang gai hi ei. Zing ciangin ah, Sunday ei ciangin ah, zingsang a na innkuan vua maw taw. Innkuan kimtaka breakfast na ne khawm bo, ci gen nuam ing ei. Lungdam ei le, tuna la i vekpi a siapate la tel i vekpi in sakhawm ding hang a, tua khit ciangin ah tawpna thungetna siapa na tawpna ang nei ding a, tuni i nek ding moh le niangtuite a ding zong lungdam kohna siapa na kizom ang nei ding hi ci gen nuam ing. Tua khit ciangin ah tuni moh le niangtui ung bawlsak ahi nupite zong lungdam hang, tua le ung piakhia mate pawlpite tungah zong lungdamna ko hang ci gen nuam ing ei le. I vekpi in dingto ni na siapa la tel, i vekpi in sakhawm ni le. Ina, guitar tawh sa lel ning ka cih leh tangval lai khawng buhtei nangawn tawh tum thei ngei vah veng aw. Ahi, i zalzal ngei mah veng. A la sak dih ciang lem lo mawk ahih ciang. En worship team te hehpihna tawh pai un la. Ya, ka kisak theihna maw i hih a verse nihna tawmkhat gen nuam ing ina. Ka pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka dikna le ka hoihna hang hi lo. Itna in maisak zo, itna in siangsak zo. Mun pawlkhatte ah Pasian ta ding Jesu si tawh kip zo ci-in maw. A yang a sakna original taktak ka ngaih ciang Pasian ta dik maw. Pasian ta dik, Pasian ta hoih a ci nuam in cin. Jesu si tawh kip zo cih tua in sa ni maw. Zin bang laitual lenna, khim bang zingsim lei-ah, khuavak Jesu sun ni bang hong tang a, lungdei li bang cinna, vanto kong tuang nusiat, ithuai lote itna tui hong luan lai. Ka pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo. Ka pilna hang hi lo. Ka siamna hang hi lo. Ka dikna le ka hoihna hang hi lo. Itna in maisak zo, itna in siangsak zo, Pasian ta dik Jesu si tawh kip zo. Topa ka huhtawpna dong phat ni, hong itna lian bang tawh ka teh thei diam? A lamdang sisan vanglian tawh hong thoih hi, ka kisam theihna tua sisan bek hi. Mun le kham hang hi lo, neih le lam hang hi lo, nopna taktak Jesu lo kuang om lo. Jesu sungah hau zo, Jesu sung cing khin zo, tua hi a ken sapna dang nei nawn lo. Topa ka huhtawpna dong phat ni, hong itna lian bang tawh ka teh thei diam? A lamdang sisan vanglian tawh hong thoih hi, ka kisam theihna tua sisan bek hi. Mun le kham hang hi lo, neih le lam hang hi lo, nopna taktak Jesu lo kuang om lo. Jesu sungah hau zo, Jesu sung cing khin zo, tua hi a ken sapna dang nei nawn lo. Topa ka huhtawpna dong phat ni, nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? A lamdang sisan vanglian tawh hong thoih hi, ka kisam theihna tua sisan bek hi. Topa ka huhtawpna dong phat ni, hong itna lian bang tawh ka teh thei diam? A lamdang sisan vanglian tawh hong thoih hi, ka kisam theihna tua sisan bek hi. Vale Pasian lungdam ngei, tuni ka gelnate uh amah bangin ah tuni lungdam bawl khate Topa Pasian aw, kote in ah lungdam kha, a khum kha, December lungdam bawl kha ci-in ah Topa Pasian aw, Jesu Khrist leitungah mihing bangin ah hong pianna tuni in ah kote in ah lungdam bawl in ah Topa, i banah hun nuam nong ngahsak na tungah nakpi tak lungdamna thu hong ko ung. Hun khempeuh a patna pan a tawpna dong nangmah in na nuamtak nong zawhsak manin zong lungdam ung. I hun sungah Topa, a kisa late, a kiphatna, phatna late hang zongin ah, ka zak uh nangma kammalte hangin ahi zongin ah, thu le la khempeuh hangin ah nangma minthanna hong hisak ta in. Kote lungdam kicinna hong hisak ta in. Tuni hih lai munah Topa Pasian aw, kong pai tak uh ciangin Topa, nek le dawn ding nupite vaihawm siamna tawh amaute khut tung pana hong piang Topa Pasian aw, niangtui le mohte zong ne thei dawn thei ding ka hih manin ah lungdam mahmah ung. Tuni in ah a sem a bawlte mimal khat ciat thupha hong piaksak ta in. Ka nek ka dawn uh ciangin zong damna hatna ka ngahna hong sak ta in. 2025 kum a dingin ah Topa Pasian ka thungetna uh 2024 kum peka ka thungetna hong dawngin 25te nuamtak nong zawhsak mah bangin ah nong zatsak mah bangin hong tung ding 2026 ciangin zong Topa nangman hih bang hun nuamte mimal kim a neu pen pan a lian pen dong hong ngahsak kim lai ta in. Nong itna kicing hi ci lungdam thu ko-in Jesu Khrist min suangin thu ngenin na khut sungah kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you. Merry Christmas to you all. Merry Christmas to you. Jesu suah lungdamna. Jesu suah lungdamna. Jesu lungdamna. Jesu.